Mertcan! Efendim baba. Ne oldu, bir şey mi oldu? Gece uyuyamadım, ne oldu? Sabaha kadar bık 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 elinde telefon, ne var bunda bilmiyorum ben. Ya yok ondan değil ya. Gece uyuyacaksın, gece sabah uyumayacaksın. Doğrudur baba da ben bir şey söyleyebilir miyim? Ha, ne oldu söyle. Ya Allah aşkına şu burnuna bir çözüm bulalım. Sabaha kadar bağıra bağıra uyudun Ne, ya. hayır ben orlamam hayvan, ne yalan söyle. He horlamam, al horlamam bak al. Ben değilim montajcı. Hayır kendi sesinden de mi rahatsız olup uyanmıyorsun anlamadım ki ya. Tamam, ne var, et var burnumda ya. Et değil bütün tavuk var orada baba şunu aldır bir huzur bulalım ya. Ha, ben varken huzur yok ya. Tamam oğlum, ben giderim evden, siz huzur bulun, tamam. Ya babacığım. Yo, ananla sen huzurlu yaşarsınız, biz kimiz zaten değil mi? Tamam baba ben yatıyorum ya. Hayvan herif. Ulan ne horlamışım lan. Hiç de hissetmedim ha.